Ca Thianghlim Baibal hmangin kan leilung tlun ih thil a cang reromi le thil a thleng reromi zoh tikah Baibal in ni neta, caan neta kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak a nai zawng ih thil cang dingmi pawl a relmi hi a tak rori in kan thleng thlang. Curuangah tuiṭum ah hi video hmangin tawiten thlarau lam ih timtuah kan thiam awk theinak dingah Pathian thu lo hlawm ka duh ih a net tiang rak ngaithla cio dingah ka lo sawm hai si. 2000, kum 2000 kan ti kei cu, 1999 in 2000 kan rung kai zik zawng kha hla a lar zet si. Kum zabi thar ah 2000 kum kan rung luh zik tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a rung ding ti thawm kha a rak lar nasa ih, cunah hin thinlung tein nazi 12 a rung on zik kha cun zinglam ziang tak cang pei maw, ni khat, ni hnih, ni thum, ni li tiang kha thinlung ah hin 2000 kum ah Jesuh Khrih a rung ding ti kha a rak lar tuk ah khan Pathian thutheihnak le kan rak neih cauh zet tikah, kan rak neih loh zet tikah kan rak nauhak lai fawn. Thinlung kha a phudut do si. Amah lawngte cu Pathian zaangfahnak in 2000 kan hung thleng ih tuisun ni tiang caan cu in on hrih. Kan Baibal san dispensation zawngin kan thlir kan zoh a si len, atu fang hi kawhhran caan, zaangfahnak caan, Thlarau Thianghlim caan ah kan um ih kan Bawipa Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl in a thupte ih thu an suhnak tikcu caan na ratsalnak a nai tikah ziangtin kan timtuah thei ding, ziangtin kan ralring thei ding, asilole ziangtin kan thei thei ding tiah Matthai bung 24 cang 3 ihsi in cang 9, cang 10 tiang karlak ah hin fiangten Jesuh in a ratnak ni a nai zawng ih thil cang dingmi a rak simmi pawl a um. Cucu a tak rori in tui kan san ah hin nikhat hnu nikhat hi a rung famkim vivo maw tin ka ruat ih, cumi ih kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding a ni cekci cu Pa lo cun zohman an thei lo, Jesuh in Fapa khal in a thei lo tiah Matthai bung 24 cang 36, 37 lamah kan hmu. Ih cumi thawi pehpar aw in ziangtik cekci ah Jesuh Khrih hi leilung tlunah mithianghlim lawr in a rung ding ti hi zohman in kan thei lo, Pa lawng in a thei. Amah lawngte cu a voihnih a ratsalnak mithianghlim lawr si loin Olive tlang parah a voihnih a ratsalnak ding hminsinnak Baibal in simmi cu ziangtluk a nai a hla timi hi Ca Thianghlim hmangin kan hmu thei ih, cucu Matthai bung 24 cang 4nak kan siar a si len hitiin, "Ralring uh, zohman in lo bum hlah hai seh. Mi tampi ka hmin in an ra ding ih, 'Keimah hi Messiah cu ka si,' tiah an ti ding ih, mi tampi an bum ding. Leilung tlunah Messiah ka si a titu hi tamtak an um. Mi tampi khal an bum reng, khalam cu ka von tan ding. Lam naite ah siseh, lam hlapi ah siseh, raldonak thawmvang nan thei ding. Asinain va phang hlah uh. Cubangtuk thil cu a um ding, asinain a netnak a thleng tinak cu a si hrih lo." Cang 7nak ah ram khat le ram khat, peng khat le peng khat an do aw ding. Leilung tlun hmun kipah paam le linghnin a um ding. Cubangtuk thil pawl cu nauhrin nat thok bangtuk an si, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in a ratsalnak a nai tikcu caan ih thil thleng dingmi kha a rak sim ih, Timote kuat hnihnak bung 3 cang 1 ihsi in cang 10 tiang kan zoh a si khal len, san neta ih leilung tlun ih thil thleng dingmi kan hmu. Kan von zoh a si len, atu ih kan san hleice in 2000 kan hung kai si hin ka rak ruat ve rero ih, 2001 ah khan World Trade Center nasa tuk in ISIS pawl in ih an ṭaih ruangah thihnak siseh, leilung tlun ih ram nuam bik America rampi kha a hrum a si. Khai sin leilung tlun hi buainak hi a reh lo si. 2000 ihsin 2010 karlak ah khan linghnin tla kha a nasa tuk lawmmam. Kan Kawlram rori khalah khan Nargis ling a hnin ding, paampi a tlung ding, khami ah mi tamtak an thi. Cuih si in Haiti khalah linghnin kha a rapthlak lawlaw si. Tsunami tilian timi hi 2000 kum hlan ah khan cun cutuk hin kan thei lo, a um rero ko nain 2000 ihsin 2010 karlak ah hin a luar cuang a si. A rapthlak lawlaw si. Cuih si in leilung tlun khal sualnak zawng khalah hin a nasa tuk in a pung a si. IT technology thiamnak khal hi nasa tuk in a cangkang in a ṭhang i, atu kan san ah tla cun awnmawi kan timi music ti vek tu tla cu hi DVD player man kan hmang nawn lo si. Kan san kha internet kan phone ah ziangtin kim smartphone kan hmang thluh, smart TV si thluh thlang. Leilung tlun USA le khuitawk ram ih thil cangmi khal kha kanmah le umnak hmun in kan rak hmu thei thluh. Leilung tlun ah remnak, daihnak um dingin pawlkom tumpipi an ding, a phunphun in an ṭuan tlang rero nain kan leilung tlun kan zoh si len, ni neta ah thil cang ding kan Bawipa in a rak simmi pawl hi a tak in a famkim vivo. Ram pakhat hnu pakhat davawknak siseh, siatsuah awknak siseh, duhdawt awknak siseh, a dai vivo. Human right, human right kan ti ko nain khat lamah thah awk siseh, siatsuah awknak leilung tlun ah hin a dai cuang lo si. Fimnak thiamnak a karh vivo, zirawknak a ṭha vivo nain tuisun ni ah a danglam cuang lo. A ngaingai ahcun kan san hi kan zoh rero tikah hin tikcu caan neta zaangfahnak caan sung ih um kan si ti hi a fiang tuk lawmmam. 2010 ihsin 2020 tiang kha kan von zoh peh a si len, leilung tlun caan tawkfang, a hong nuam, a hong hlawhtling, ziangtin kim hi inn le lo building ṭha ṭha ram tin kim ah kan hong nuam vivo kan ti lai fangin ziang a rong um ti si len, leilung tlun ah kan mang hman ih kan rak man ban lem lo natsia pulh hripi in in ron nuai ciamco COVID. Leilung tlun ah a thi hi million 6 zikte, 5.94 hrawng hi tuah hin hi million an thi zo ih million 6 a rei hlan ah nambat a kim ko ding. Movie ih kan rak zohmi zombie ga vek rori in khualak hmanah vahsuah ngam loin leilung tlun pumpi lockdown a rong si. Cumi effect cu harsatnak, paam, thihnak nasa tak leilung tlun ah a rong thleng. Cumi COVID in leilung tlun a ron nuai ih cumi rualrual in cumi thawi peh aw, a hmai le a dung ti ding khop rori in America rampi election khan nasa tak in leilung tlun a ron cawi hmin. Cuihsin a pehpeh in thu hi rong um vivo ih kan rak ruah lo lawlaw in kan ram rori hman ralkap in dik lo zetin thuneihnak a ron lai. Tuah hin kum khat ṭha si zo. Kan khua le kan ram, kan inn le lo khal hlum ngam loin kan rauhsan ih, kan tlansan ih mi tamtak mawhnak nei lo, sualnak nei lo, thuneihnak duh ruangah, uknak duh ruangah an thisen a luang ih tuah hin kan Chin State le Kali kiangkap kan ram pumpi khal buainak a karh deuh deuh, IDP camp kan ti, pawlkom zawng in a cozah, ralkap kan von ti ding maw? Hi thuneihnak dik lo zet ih a latu pawl thawn ram a duhtu pawl, davaw, refugee ih ramdang ih a rak thleng zo pawl tiang ṭhathnemnak a um pangah tiin fang hnih khat sumpai kan khawng aw si. A liamcia kum 5 ah khan cuvek kan ruahnak khan a um in a um lo lawlaw, um lo lawlaw, thil cang thei ding khal hi zum um lo. Nain tuah hin a tak in a thleng. Cumi ih ruangah hin paamnak hin nasa tuk lawmmam in tuah hin kan Chinmi lak khalah kan ram ah siseh, leilung tlun ah a thleng rero. Cu lawng hi a tawk pei maw ti rero lai ah, tu hi ni nganak maw, ni ruknak kha si thlang hi Ukraine le Russia thuneihnak duh ruangah thotho NATO a zom duh, a zom tum deuh ruangah Ukraine in NATO a zom a si len Russia ram hrangah ṭihnung um a si ding tiin Russia in ka cak, ka thil, ka ti thei, ka kut sungah um tiin a va nam ih tuah hin leilung tlun a hnin deuh deuh. Himi te hin ziang tiang ha a ron thlen ding? Hrekkhat tla cun ralpi voi thumnak tla hi a tho men thei an ti. Rel theih lo si. Cun rei lo te ah rel rem in himi khal hi a dai sal khal a si thei. Kan leilung tlun hi kan zoh rero a si len buainak hi a pehpeh rori in linghnin, cuih si in tlangkang kan von ti ding, earthquake maw? Cuih si in a phunphun ram ah buainak, natsia, harsat buainak pakhat a cem ih a dang pakhat a ra suak lala. Leilung tlun pumpi hi zoh rero sehla khuitawk hman hi hmun him taktak a um lo. USA maw, Malaysia maw, Australia maw, leilung tlun hi ram cangkang le ram nuam kan timi khal hi zan khat thil thu ah, thla khat thil thu ah, kum khat thil thu ah thleng aw thluh thei boruak kan si thluh. Cumi cu ziangah ti si len, leilung tlun caan neta ih thil thleng dingmi ram pakhat le ram pakhat an do aw ding. Cuih si in a duhdawtnak khal a dai ding, sual a karh ding. Cumi pawl cu tikcu caan neta ka ratnak ni a nai ahcun a um ding ih, amah lawngte cu a tawpnak cu a si hrih lo. Cumi cu ziang si, nau nei ding ih nau hrin nat bangtuk a si a ti. Nau nu in a hrin zik tikah cun a hmaisa ah nau a hrinnak dingah a pum a nat a, a pum a na ih a pum a nat ih si cun a rei nawn lo, nau a hring ngenge. Himi pawl hi Bible in in sim vekin kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ni a nai tikih thil thleng dingmi a si. Tu khalah hin leilung tlun hi kum 2 Covid ruangah kan buai zo. Ziangtiang ha tu khal a reh cuang lo kan buai peh ding. Ral ruangah tu hi leilung tlun hi hiti dinhmun ah kan ding lala. Peter kan von zoh a si len, kuat hnihnak bung 3 cang 9 le cang 10 ah mi tam takin kan Bawipa cu a thukam, a thutiam famkimter dingah a khul fum ti an ti. Asinain Peter na timi cu Bawipa hi a thutiam famkimter dingah a khul fum a si lo. Zohman siathloralnak tong loin nan him theinak dingah, nan luat theinak dingah nan mailam ah zaangfahnak in a lo hngak sawn a si, tiah a ti. Duhdawtmi u le nau, kan leilung tlun hi saduh kan that, tumtah kan nei, beiseinak kan nei, asinain kan nun khal hi a fiang lo ih kan leilung tlun hrimhrim hi a fiang lo. Nikhat thil thu ah thi thei, nikhat thil thu ah dam lo thei, nikhat thil thu ah ral tho thei, nikhat thil thu ah leilung tlun hi buai thluh thei a si. Cuih dinhmun ih kan um ruangah hin kan hrangah ziang ha thupi bik ding? Tikcu caan neta ih kan um tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a ra ringring thei, thi thei ringring kan si, leilung tlun ah buainak tong thei ringring si. Tu tla hi biakinn ah kan khawm thei lo, leilung tlun hmun tam bik pianthar tla hi a har deuh deuh, crusade kan ti, Zoom vek tla kan hmang. Neih lonak cun a ṭha, asinain mipum thawi kan um khawm thaw cun a dan a dang a si. Fellowship pawl kawm awk, len awk duh vek tla na ngah nawn lo. Kan leilung tlun ah thuthang ṭha simphuan tla hi online kan von hman hmanah hin thinlung la peng theitu thil dang hi a tam tuk. Nu ih hrang khalah hin pianthar a har tuk, fate tuamhlawm. Pa ih hrang khalah nupi fanau cawmnak ah, sum le pai le leilung tlun thil ruahnak ah pianthar a har ngaingai. Nauhak pawl hrang khalah cuvek thotho in phone tham in games thluak la buai theitu thil hi a tam ngaingai. Cuvek caan sia le caan neta hin kan um ih kan nun hi a fiang lo lawlaw, thi thei ringring kan si ruangah na nunnak cem pang sehla na thlennak ding na fiang maw? Hi leilung tlun ah na khualtlawnnak ni cem pangin pakhatkhat buainak harsatnak in nangmah le na umnak le na innsang le na ram le na kawhhran run thlen pang sehla thlarau lamah na ready maw? Leilung tlun dan ih milian si, leilung tlun ih mifim si, leilung tlun dan ih mibang si hi a ṭha tuk ko, amah lawngte cu thlarau lamah Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan nei hrih lo, Pathian thawn kan tong aw hrih lo a si ahhin cun thil dang hmuahhmuah hnakin atu fang hi kan sungkua thlarau lamah kan dam tlang maw? Rundamnak kan co tlang maw? Van sungkua kan si maw? Vancung member kan si maw ti hi thungaithlak in mikip in kan ruah caan a si. Ziang ruangah ti si len caan neta ah kan um, kan Bawipa a rung ringring thei, leilung tlun boruak a sia deuh deuh thei, thuthang ṭha khal phuang thei nawn loin, phuang man nawn loin, nunnak hawl in, himnak hawl in kan tlan darhsan ah hin kan um a si. Curuangah duhdawtmi unau, Pathian in caan ṭha in pek lai ah, a lo pek lai ah hin muangcang loin na kumkhua nunnak hrangah tu hi timtuah aw ti hi ka lo sawm duh a si. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.